Keyboard ini lebih bagus dari Aula F75, udah ada layar dan ada set RGB. Jadi ini adalah Aula S75 Pro. Datang dalam keadaan pre-built, udah siap pakai yang suaranya enak banget. Aula S75 Pro ini udah triple koneksi, bisa pakai kabel Bluetooth atau wireless dongle. Aula S75 Pro ini pakai baterai 4000 mAh, udah short facing, gasket mount dan hot swap 5 pin. Keycapsnya tebel, jadi profile PVD double shot yang colorway-nya cakep kayak gini. Aula S75 Pro ini ada layar kecil kayak gini dan bisa kalian custom gift sendiri. Varian ini pakai switch caramel latte yang suaranya udah kalian denger kayak tadi. Di kedua sisi Aula S75 Pro ini ada set RGB yang cakep banget. Kalau kalian tertarik sama Aula S75 Pro, langsung aja cek keranjang kuning.